jawng, masat laban nhtoi re re majaw gaw, alak mi re na, i anhte hpung jawng a lam de seng na, anhte ni jawm myit sawn sumru lu na matu, Karai Kasang mungga hpe mung aten kadun mi la na me anhte jawm n-gun la ga, anhte ma ni mung zim sha na dung na, nawku daw jau nga re majaw gaw, yawng hpe mung grai chyeju dum ai, matut na mung atsawm sha na zim rai dung dit na, anhte nawku daw jau sa wa ga. Jang gaw, dai ni gaw, i anhte hpung jawng masat laban nhtoi mung rai re re majaw gaw, shawng nnan e anhte kashu kasha ma ni hpe e, lai wa sai ahkying ten hta mung, ya dai ni ten hta rai timung, ma ni hpe e myit galu kaba hte na, shagu shaja hte na, ayak ahkak amyu myu lapran kaw na, anhte ma ni hpe aten jaw na, chyum mungga sharin mat wa ya sai sara sarama ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ga ai, ngu, dai re majaw gaw, anhte hpung masha ni yawng mung, anhte ya sharin nga ai sara sarama ni hpe rai timung, i lai wa sai ten hkan e sharin mat wa ya sai, anhte ap nawng mat wa sai sara sarama ni hpe mung chyeju dum ai hku na, kalang mi tahpawk dum nna anhte shagrau ga. Ya anhte dai ni Karai Kasang a mungga hpe e, ga baw hku na gaw, Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, ngu ai. Ndai gaw, Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 11 hte 13 lapran kaw na re ai. Chyum ga langai mi re ai, Hkristu a hkum hpe e shagrin jat wa u ga, nga, ndai chyum daw hpe hti na re. Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu, chyoi pra ai ni hpe shakup zatsup nna, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw tsun ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di nna jaw da shajang mu ai. Anhte nga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hte, Karai Kasang a Kasha a chye chyang ai hpunda hpe dep lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai, Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan a lanang hkap lu hkra, rai na rai nga ai, nga. Anhte Inglik Chyum laika hta gaw i tsun ndai, Christ himself gave the apostle, the prophets, the evangelist, the pastors and teachers, da. Madu Yesu Hkristu gaw kasa ni hpe jaw ai, myihtoi ni hpe jaw ai, kabu gara shiga hkaw tsun ai ni, hpung up ni, sara ni hpe jaw ai, da. Hpa baw hti na matu ta na, to equip the people for works of service, da, to equip his people, shi a masha ni hpe e equip galaw na matu, i, equip galaw ngu gaw, laknak jahkum dat ya na matu, i, လက်နက်တပ်ဆင်ပေးလိုက်တယ်, i, chye ra ni chye na matu, lu galaw ai bungli hpe lu galaw na matu, i, hpa baw a matu ta jang, for works of service, magam amu shachyen lu na matu, shakum tsup chyoi pra ai ni hpe e, gun hpai ang ai bungli a matu shakup tsup ai, da i, so that the body of Christ may be built up. Hpa baw a matu ta jang, ndai lam ni mahkra galaw yaw shada lam gaw, hpa baw a matu ta jang, Hkristu a hkum hpe e shagrin jat wa na matu, i, so that the body of Christ may be built up. Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe e gaw sharawt mat wa na matu, gaw shagrin na matu, shagrin jat wa na matu, dai bungli ni a matu re ai, da, until, galoi du hkra anhte galaw na ta, nga jang e, we all reach unity in the faith. Makam masham lam hta anhte yawng myit hkrum myit ra ai lam anhte lu la wa ai du hkra, i, bai na, in the knowledge of the Son of God, Karai Kasang a Kasha hpe chye chyang ai machye machyang myit nyan htau li htau la, ndai hpe lu la wa ai aten du hkra, bai na mung hpa baw ta jang, and become mature, i, kung kyang wa na, kung zet wa na, chyu sha lu ai madang n rai sai, i, shaja sha ai madang de e du wa lu na matu, attaining to the whole measure of the fullness of Christ, nga i, Madu Yesu Hkristu nga ai fullness of Christ, Madu Yesu Hkristu zawn nan nan i, anhte ni shi a ndai shadawn ging ai Madu Yesu Hkristu hte e shadawn lu ai, kadai hpe yu na i, anhte ni shadawn lu na jang, Madu Yesu Hkristu hte yu na shadawn na, ndai Madu Yesu Hkristu hte shadawn ram wa ai ram du hkra, i, anhte ni a makam masham lam, wenyi asak hkrung lam lu la wa na matu, da, Madu Yesu Hkristu gaw shi nan nan i, myihtoi ni jaw ya ai, hpung up ni jaw ya ai, sara ni jaw ya ai, i, kasa ni hpe e jaw ya mat wa sai, ngu hpe mu lu ai. Ya dai ni gaw anhte ndai hpung jawng sara sarama ni hpe mung grai na i n-gun tsam mayu ai lam mung anhte nga ai, anhte ngam ai kanu kawa ni mung myit dum lu na matu i. Jang gaw anhte hpung jawng sara sarama ni ngu gaw i, anhte bat shagu, bat shagu nhprai sha shanhte ni shagu shaja na shanhte ni galaw nga ai, nawku jawng i ma ni a matu shanhte hkyen lajang ra ai, bat kru a shana hkan e aten jaw na me e Sunday school lesson na matu hkyen lajang ra ai, i masha ni pyaw nga aten hta e tinang gaw ndai a matu laksan aten san tawn da na, hkyen lajang ra ai lam ni i, mahkawn langai sharin na matu mahkawn ni tam la ra ai, shanhte jawng gawk kaw e galaw na matu i preparation ni galaw ra ni hta aten jaw na galaw ra lam ni law law nga ai hpe e anhte mu lu ai. Ning re na galaw aten hta e tinang a aten dai ni hpe e laksan galaw tawn da na, hkyen lajang tawn da ai, nawku jawng kaw du ai ma ni hpe sharin ai, kalang lang e myit daw na zawn zawn re i, tinang sharin ai gaw tang gaw du nga kun, gara hku kun, i ma ni hpe yu yang e chye jat wa ai zawn rai nga kun nga na i, anhte myit daw ai sara sarama ni mung lang lang rai na re i, anhte kanu kawa ni mung ma ni yu na, ma ni gaw Sunday school gaw sa i, chye zawn gaw n san ai nga na, mara shagun mayu ni mung gaw she n nga na dawng i, ndai gaw n chye ai. Rai timung, tsun mayu gaw, ning ai na sara sarama ni hku na aten jaw ap nawng nna shagu shaja nga ai lam hta e, kalang lang anhte myit yu ai hpa i, gaw tang du nga kun nga. Ya ndai America mungdan kaw na, ndai statistics i, shanhte စာရင်းဇယား ndai hpe e hta yu shaloi gaw da, hpa baw mu lu a ta nga jang e da, ndai kaw e, ndai ma ni gaw da, asak 20 24 ning i, ndai rai n du shi ai ahkying aten hta e da, 50% gaw yawng gaw Madu Yesu Hkristu hpe e myit masin kaw na shanhte ni chye chyang nna hkap la wa, Hkristan makam masham hpe e hkap la wa sai ni re ai, ngu hpe mung mu mada lu ai da. Dai rai majaw gaw, ndai ma ni kaji nga aten hta e shanhte hpe sharin achyin ya lam gaw grai ahkyak ai ngu dai lam hpe e mu ai da. Bai na, asak 9 ning ram du wa ai ahkying ten rai jang gaw da, shanhte hta e, shanhte a ndai basic moral foundation ngu ai i, kaji nga ten hta, ndai gaw galaw ging ai, n galaw ging ai, ndai gaw shut ai lam re, ngu ai, dai baw basic i shanhte a moral foundation, ndai hpe e nnan shanhte ni gawgap hpang wa la lu wa sai da. Bai na, asak 13, 14 ning ram du wa ai ahkying ten rai sa nga jang gaw da, ma ni gaw da, Sunday school e sa ai ma ni law malawng gaw, Karai Kasang ngu ai gaw kadai re ai ngu hpe mung chye na, chye hpang wa sai da, yawng chye gaw n rai shi yaw. Timung Karai Kasang nga ai, Karai Kasang ngu gaw kaning re ai re ngu hpe e chye wa sai da. Bai na me e ndai yubak mara ngu mung hpa baw re ngu ndai hpe mung chye wa sai da. Bai na Satan ngu nga ai, agung alau ngu nga ai ngu ndai hpe mung chye wa sai da. Bai na Chyum laika ngu ndai mung i, anhte a matu gaw, Hkristan ni a matu gaw, Chyum laika ngu ndai gaw, anhte a matu ahkyak ai, ndai gaw anhte a asak hkrung lam a matu shading sharai ya ai, Chyum laika buk re ai, ngu ndai hpe mung chye na hpang wa sai da. Bai na Karai Kasang gaw i san seng chyoi pra ai wa re ai, ngu ai dai lam ni, ndai lam ni hpe e nnan chye hpang wa sai, ngu hpe e, anhte mu mada lu hku re. Bai na mung da, ndai asak 4 ning hte 14 ning lapran kaw rai yang e gaw da, ndai ma ni i, ndai teenager nnan kaba hpang wa ma ni hku na, kabu gara shiga hpe e hkap la lu na matu grau na, shanhte a myit kraw lawang mung grau na i open byin ai, hpaw tawn da ai aten mung re ai da. Bai na, nawku hpung kaw e bai kaba wa ai aten hta e, nawku hpung kaw e i, grai na shang lawm ap nawng nna, nawku hpung a ningbaw ningla ni tai ai law malawng ni gaw da, Sunday school sa ni gaw, 80% nawku hpung hta e grai na shakut shaja ap nawng wa ni re ai, ngu hpe mung shanhte sitan i kaw e hta yu ai shaloi dai zawn e na mu mada lu ai da. Dai re majaw, dai ni anhte hku na i, n dum shami rai na, anhte ma ni hpe e, Chyum laika ni, bat shagu Sunday school ma ni hpe sharin ya ai, anhte i tang n du na kun, gara hku kun ngu na anhte myit tsang ai lam ni nga ai rai dam timung, Karai Kasang gaw ning e na anhte a galaw ai magam bungli ndai ni lam ni ma ga gaw, shanhte a ndai htani htana asak hkrung lam de e shayawng sa wa lu na a matu mara, dai ni anhte bungli galaw ai lam ndai hta, Karai Kasang bungli galaw ai re re majaw gaw, ngai galaw ai tang du ai kun, ngai galaw gaw n byin ai kun, i, anhte galaw ai atsam hta e ma ni galu kaba wa lam n re. Ndai gaw, Karai Kasang gaw shingdu kaw na bungli galaw nga ai lam re re majaw gaw, Karai Kasang bungli galaw nga ai Karai Kasang a magam bungli kata hta ma ndai ni gaw lani hte lani makam masham lam hta e galu kaba wa lam re. Dai hpe e anhte myit dum mai hku re. Ga shadawn anhte ni i, ndai ya anhte law malawng gaw hkai hkai sha ni i, hkai hkai sha ni anhte ni re. Ndai shapre ni rai rai, hpa mi rai rai i, anhte n dum shami tawn, i tawn kau da ai. Shapre ni mung anhte pyi malap sai i, hkai tawn da mi rai rai, n hkai mi rai rai, gara hku mi rai rai, di tawn da ai ni mung, shi aten du wa jang e, ga sau kaja kaw du wa ai aten hta, lamu marang lu ai, jan lu ai rai yang e, aten du jang shi tu wa, anhte pyi n dum ai i, n dum ai. Bai na anhte hkai tawn da ai rai jang mung, anhte da sang hkai tawn da ai rai majaw gaw, ga kaja ni kaw e, anhte hkai tawn da na galaw tawn da ai ga ni gaw, anhte hka jaw ya ai i, hkai da ai, hka jaw ya ai, pawm ya ai, tsing tsan kau ya ai, rai sai nga jang e gaw, aten du jang e shi na shi, ndai anhte a hkai n mai ni gaw tu wa. Dai rai majaw gaw, anhte hka jaw ni mung anhte jaw taw nga ai, hka jaw ma ni a asak hkrung lam hta, kadai hka jaw ni kadai rai wa na gaw, anhte n chye lu ai i. Rai timung, anhte hkai ni mung, anhte hkai ai, hkai na dai hpe e anhte pawm ai i, hka jaw rai na re shaloi gaw, Chyum laika hta e ndai kasa Pawlu tsun ai i, hkai ai gaw ngai hkai ai i, Apolo gaw hka jaw ai, rai timung, tu shangun ai gaw Karai Kasang re ai, nga. Dai rai rai majaw gaw, dai ni ndai kaw e anhte ma ni hpe sharin ya nga ai sara sarama ni hku na rai timung, i, anhte ni myit n daw ga, myit n daw ga, anhte a lit gaw, anhte hkai na lit gaw anhte a lit re ai i, hkai da ai, hka jaw ni hka jaw wa na re ai i, lamu marang ni kaja wa ai, shanhte kaw e, ndai sunlight ni i, lu la wa ai, anhte ma ni e ndai ga sau kaja kaw e, anhte ni hkai dat ya lu ai ahkying ten hta e, Karai Kasang a bungli galaw ai lata kata kaw e, ndai tu ai hpun ni gaw tu wa na re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu na ndai ga shadawn kaw tsun ai i, ga shadawn kaw e, nli gat ai wa a lam hpe tsun ai i, nli gat ai wa gaw nli gat ai da i, nkau mi gaw lam makau kaw hkrat mat wa ai nga i, nkau mi gaw lam makau kaw hkrat mat wa ai, dai ni hpe e u ni gaw sa hta sha kau ai da i, ya dai ni anhte myit dum ra ai dai ni hpe ma, bai na nkau mi gaw i, ndai ga sau lungrawk ni kaw e sa hkrat ai. Sa hkrat rai shaloi gaw, ga sau n law majaw, jahkring mi gaw tu wa nzawn rai na i, hpang e gaw bai si mat ai. Nkau mi gaw htaw ju hte re ni lapran kaw re shaloi gaw, shi gaw n lu kaba wa lu ai da i. Bai nkau mi gaw ga sau kaja kaw e i hkrat ai nga. Ya dai ni anhte ni gaw gat hkai ai ni rai nga. Gat hkai ai ni gaw i, anhte gaw yi woi hte shi shi hte e, yaw shada lam nga ai hte e, anhte gaw gat hkai ai rai majaw gaw, lam makau de tum hkrat mat wa na chyawm gaw, n myit mada ai i. Rai timung, Karai Kasang a bungli galaw gaw i, ndai ga kaja kaw shi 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 wa hkrat hkrup mat wa ai nli tum ni mung, tu wa na matu gaw, Karai Kasang a lata kaw sha rai nga. Ya dai ni anhte ni i, ndai mayat Yesu na ga shadawn kaw e tsun ai, ndai ga kaw hkrat mat wa ai. U ni gaw wa achye na sha kau ai da i. Ya dai ni anhte ndai kaw nga taw nga ai shara kaw e, u zawn re wa achye sha la kau na, Karai Kasang a mungga ni hpe woi shabyin kau na, i hta la kabai kau na zawn re baw, i agung alau law law anhte makau grup yin kaw e nga ai. Hkrit ra, tsang ra, anhte mungga ni hpe e sa achye sha kau na, sa kashun la kau na mung gai nga. Dai rai majaw gaw, anhte hkai ai lam hta gaw, i, lam makau kaw hkrat mat ai baw, n byin na matu mung, anhte gaw shakut ra hku rai nga. Atsawm rai na yi woi hte shi shi i, ya dai ni, anhte ndai environment ndai hpe e ma, ndai nli tum hkrat wa chye ai environment hpe e myit dum yang, i, anhte kashu kasha ni, anhte kaba wa ai dum nta, anhte n bung yang n bung na re i. Rai timung, ndai nli tum ndai ni atsawm rai na tu prut kaba wa ai, kaja ai ga sau gaw, kaja ai ga sau kaw hkrat yang gaw, tu prut kaja na matu gaw, a ma hkan shet rai nga. Ya dai hpe e, dai ni anhte nawku hpung ni hku na gaw, i, ma ni a ndai nli tum ndai ni hpe anhte gat bang ai ahkying ten hta e, ning e na, ga sau kaja ai environment ndai hpe e, anhte gaw jaw ya lu hkra, anhte gaw shakut ya ra. I, ya dai ni, ndai nawku hpung de tsan gang ai kun nhku nta masha ni i, Karai Kasang hpe n hkap la n kamsham ai ni, kaning re ai i, family myi ta su kaw nga ai ni, anhte ni n dang chye lu ai. Kashu kasha ma ngu gaw, ngai gaw kaning re kawa hpe she ra ai, ngai gaw kaning re kanu hpe kaw she shangai wa u ga, ma ni a matu lata la na lam n nga i. မိဘဆိုတာ ရွေးချယ်ခွင့်မရှိဘူး da, ma ni a matu gaw. Dai re majaw gaw, anhte ni hku na gaw, ma ni ndai kaja ai ga sau kaw e tu kaba wa na matu, anhte gaw dai environment ndai hpe mung, nawku hpung hku na mung anhte ni gaw galaw ya ra ai, dinghku nta kata kaw mung, anhte kanu kawa ni hku na, anhte galaw ya lu na matu mung, ahkyak ai, dai hpe e, dai ni anhte Sunday school hpung jawng sara sarama ni hta sha n-ga i, anhte kanu kawa ni rai timung, ndai kaji nga ai ma ni, kaji nga ai aten kaw na, ndai Karai Kasang a mungga, foundation i, npawt i, shanhte hta ahkyak ai ru, ndai foundation ndai hpe anhte ni gaw jahkrat kau da ya lu na matu gaw, anhte ahkyak nga ai ngu hpe e, anhte myit dum lu hku re. Ya ndai kaw e anhte hpung jawng ngu na tsun dat ai shaloi law malawng gaw, anhte gaw Sunday school sara sarama nga jang e gaw i, num ni chyu sha galaw baw anhte shadu ai i, prat hte prat, ma ni sharin, ma ni sharin nga jang gaw i, anhte num ni hpe chyu sha dum ai. Dai ni mung i, ramma ni nga i, ndai gaw, ndai magam bungli ndai gaw, yawng hte seng na gade ram ahkyak ai ngu ndai hpe e, anhte myit dum yu ga. Ya dai ni mungkan hta e, i, ya grau na gaw mungkan n ngu ga le, anhte America mungdan kaw e, hpung jawng hpe sharin mat wa ai ni kaw e, i, mying gumhkawng ai ni kadai re ta nga jang e, American tamada Jimmy Carter. Shi gaw da, hpungtau re ai da, i, la re yaw, num ni re ngu na bungli shatsam tawn da ai lit ndai kaw e, anhte dai mentality dai hpe anhte shamat kau ra. Hpungtau re ai da, i, ndai American President tamada tai wa na wa, i, shi tamada rai n tai wa shi chun da. Shaning law law shi shang lawm ai nawku hpung kaw Sunday school sharin wa wa re ai da. Bai na, ga langai gaw kadai naw nga ta nga jang e, ndai John Rockefeller, i, anhte yawng law malawng chye, i, Rockefeller ngu ndai wa gaw, ndai America mungdan kaw sha nga jang gaw, shi gaw ndai oil company, i, ndai hpe e, nnan hpaw hpang wa founder langai mi mung rai nga. Ndai mungkan hta sha gaw kaba dik ai, i, ndai sau jak, ndai company hpe she wa. Shi hku na mung shaning na na ndai Rockefeller i, ndai wa gaw, shi hku na mung Sunday school hpung jawng hpe e sharin wa ai masha langai mi re ai da, i, shi shang lawm nga ai nawku hpung kata gaw e, dai hku na shang lawm wa ai langai mi re ai. Bai na ya dai ni ten hta grau na, anhte grau na chye na masha langai gaw hpa baw ta nga jang e, ndai Chick-fil-A i hpa baw ta ngai pyi n chye, restaurant food chain i, ndai hpe e hpaw hpang wa ai, ndai, shi na first name gaw S at kadun sha rai tim, shi gaw middle name hpe grau lang sam ai i, Truett nga, Truett Cathy nga, ndai founder, ndai restaurant ndai hpe e hpaw hpang wa ai. Shi hku na mung, shaning na na ndai nawku jawng kaw e, shi shang lawm ai nawku hpung kaw e, shi Sunday school hpe e sharin wa ai masha langai re ai da. Dai re majaw gaw, shi hku na gaw, ndai laban shani nawku jawng kaw e dinghku nta masha ni i yawng sa du nna, nawku daw jau na ma ni hpe e Sunday school woi sa na, ndai gade ahkyak ai re chye re majaw gaw, shi na policy bungli kaw e, ndai alotama policy kaw e da, laban shani hta e, kadai mung, shi na food chain kaw lawm ai ni gaw, kadai mung laban shani kaw e n hpaw na hku na, dai policy hpe nan jahkrat tawn da ai da. Dai re majaw gaw, masha ni law law gaw tung dat ai i, tung dat ai shaloi gaw hpa baw mu lu ta nga jang e, shi sha law malawng gaw da i, ndai tsa tau sai hpa ngu ndai ni gaw, weekend kaw e jang gaw grau lu dut ai la. Jang gaw shi chu, shi la ma rai na da, ndai weekend laban shani hta e, shi a ndai restaurant ndai ni hpe hpaw ai rai yang gaw da, shi a matu profit gaw laning mi hta e 1.2 billion lu na re ai da. Dai gaw masha ni bai tung dat ya le i, 1.2 billion. Shi na ndai laban shani chyu lani mi sha shi hpaw yang pyi naw gaw, shi hta lu la wa lu mai ai achyu amyat gaw dai ram re hpe e, masha ni gaw dai hku sawn da. Rai timung, shi gaw laban shani gaw ahkyak ai re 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 majaw gaw, ndai laban hta e sa nna me e dinghku nta masha ni nawku jawng de lu du wa na matu, shi a policy, alotama policy kaw na nan, dai hku n galaw na matu hku na, shi jahkrat tawn da ai, ngu hpe e, anhte mu mada lu hku re. Ya dai ni anhte, dai ni na i hkyit paw ndai hta mung, kadai naw anhte naw chye lu a ta nga jang e, ndai D.L. Moody ngu ai i, dai wa hpe anhte alang lang anhte grai na lu ai. Shi gaw ndai 20th century kaw gaw mying gumhkawng dik ai ndai evangelist langai mi rai nga. Chyang gaw dai ni, dai hku na, shi hku na, ning rai na, grai kaba ai magam bungli hpe e, galaw gun hpai na me e, masha law law a asak wenyi hpe e, hkye hkrang la lu ai evangelist langai tai wa lu na matu gaw, kadai hte hpang wa a ta nga jang e, shi a Sunday school sara wa hte hpang wa re ai da, i. Shi a Sunday school sara wa na mying gaw kadai ta jang e, Edward Kimball ngu ai wa re ai da. Taw shi asak 13, 14 ning naw rai nga ai ten hta, Chicago kaw e, ma ndai teenager ndai ni hpe Sunday school sharin nga ahkying ten hta, sa wa nna, i laika pyi naw gaw, Chyum laika ngu hpa re pyi atsawm n chye, Yawhan laika hpaw yu u, ngu jang e, Yawhan laika pyi n chye hpaw ai ma, dai hpe e, taw shi bungli galaw kaw sa na me e, sa na ma dai hpe e, sa tsun la, sa sharin ya re nhkan e, Madu Yesu Hkristu hpe lu la wa nna me e, dai ni aten hta e, ndai mying gumhkawng ai, masha law law a asak wenyi hpe hkye la lu wa ai, Moody ngu ai evangelist byin tai wa na matu, ndai ma, ndai langai hpe e, asak lu hkye la wa ai da. Jang gaw, dai kaw na mung dai kaw sha ngut mat ai n re ai. Ndai Moody ndai hku na me e, shi hkaw tsun ai sakse hkam ai ga ndai hpe gaw, international kaw shi hkaw hkawm re ai ten hta, taw Britain kaw e sa du ai shaloi ten hta, ndai kaw na Frederick Meyer ngu ai wa bai na la ai da, dai wa mung hpung shara rai nga. Jang gaw, ndai Frederick, ndai Meyer ngu ndai wa mung, shi dai kaw Moody wa shi a Sunday school sara wa na lam hpe e, sakse hkam dan ai hpe na lu re shaloi ten hta e, ndai Moody mung grai na bai shi shakut shaja na me e, sasana magam bungli hta ap nawng wa ai, ndai evangelist shara langai bai tai wa hku rai nga. Jang gaw, dai Meyer ngu wa mung kalang bai shi gaw, America maga hkan mung sa na bai shi gaw, tara hkaw hkawm ai. Bai tara hkaw hkawm re shaloi ten hta e, ndai Massachusetts kaw na nawku hpung langai kaw shi tara sa hkaw re ten hta, dai kaw na, ndai Wilbur Chapman ngu ai wa dai langai mi mung, shi hkaw tsun ai mungga hpe e madat na hkam la lu ai, i. Shi hkaw tsun ai mungga kaw na ga si langai dai gaw, hpa baw rai ta nga jang e, nanhte ni da i, Madu Yesu Hkristu a matu nanhte ni yawng hkra nanhte hpa mung, i, nanhte give up n lu galaw ai, nanhte n ap nawng lu ai, n daw jau lu ai nga jang mung da, nanhte daw jau mayu ai, nawng jau mayu ai, myit lawm wa na matu, nanhte kam a ni da, i. Nanhte a myit, i, ndai mayu ai myit ndai lawm wa na matu, nanhte ni kam a ni, ngu ai ga san ndai hte san ai da. Tsun mayu gaw, anhte a mayu ai myit ndai, sharawng ai myit ndai byin wa lu na matu gaw, Karai Kasang dang di lu ai re ai majaw gaw, ndai sharawng ai, sharawng shara galaw mayu wa ai myit ndai hpe lu la na matu, nang kam a ni, ngu na ga san dai hpe san ai dai a nhkan e, shi gaw, Karai Kasang Madu Yesu a shaga la ai nsen hpe na na me e, kabu gara shiga ndai hpe e, hkaw tsun sakse hkam na, tsun mat wa ai aten hta e, shi hpe yu na bai yu n-gun la gaw kadai rai ta nga jang e, ndai baseball player, i, American kaw na baseball player langai mi, Billy Sunday ngu ai wa bai na la da. Dai wa hpe e, dai Chapman ngu ai wa tsun ai mungga ndai ni hpe na la na shi gaw, kabu gara shiga hpe bai hkaw tsun sakse hkam mat wa ai shaloi, North Carolina kaw, shi a hkaw tsun sakse hkam ai hpe e, grai masha law law bai hkap la kamsham na me e, dai kaw komiti langai mi pru wa ai da. Dai komiti dai hku na me e, dai North Carolina kaw na, ndai mare kahtawng dai kaw e bai matut nna ndai sasana bungli hpe bai, ndai organize woi galaw na matu dai komiti dai pru wa. Jang e, dai komiti hku na kalang mi bai hpa baw bai byin a ta nga jang e, ndai komiti hku na ndai Mordecai Ham ngu ai evangelist langai mi hpe bai shaga la na me e, shanhte kaw e ndai kabu gara shiga hkaw tsun na matu, ndai gangbang tara hkaw poi hpe bai woi galaw ai. Dai shaloi ten hta, dai kaw bai sa madat la gaw kadai bai re ta nga jang e, asak 16 ning re ai Billy Graham ngu ai shabrang kasha langai mi hku na bai, dai mungga dai hpe na la na, kalang mi bai, dai kaw na, ndai Billy Graham ngu ai mungkan hta i mying gumhkawng ai evangelist langai mi bai pru wa ai da. Ndai lam ndai ni mahkra hpang wa gaw kadai hte ta? Htawng mying pyi kadai n chye kau dat ai. Kadai mung bai pyi naw gaw, shi a hpungjawng ma ni pyi matsing kun she re ai, i. Ndai Kimball ngu ai, ndai Sunday school sara langai mi a ap nawng daw jau shakut shaja ai a marang e, Ning ai na mungkan hpe e law law na asak hpe hkye la ai, ndai sasana sara ni law law hpe e shangai shaprat wa lu ai, ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte ni ap nawng nga ai, shakut shaja nga ai, daw jau nga ndai ni gaw, majoi kaman lila n rai mat wa ai, ngu hpe e, dai ni anhte myit dum shangun mayu na ndai lam ndai ni hpe e tsun ai lam re. Dai hta grau na anhte a matu kasi kaja langai gaw kadai re ta nga jang e, Madu Yesu Hkristu re ai. Chyum laika hta e ya anhte yu dat ai shaloi ten hta e, Chyum laika hta gaw Madu Yesu Hkristu hpe jaw ai shaga ai mying ni law law nga ai, i. Madu ngu na mung shaga ai, hkye la, hkye hkrang la ai wa ngu hku na mung anhte ni gaw shi hpe e shaga ai, i. Madu, i, Master, Lord, i, Savior. Madu Yesu Hkristu hpe shaga ai mying e law law nga ai hta e da. Ndai kaw e da, ndai Chyum laika ndai kaw hpa baw tsun da ta nga jang e, Madu Yesu Hkristu hpe e ndai shaga ai mying e law law kaw na, 90 lang kaw na da, 60 lang gaw da, Madu Yesu Hkristu hpe Sara ngu na shaga ai da. Sara ngu na shaga ai. Madu Yesu Hkristu a sasana magam bungli nnan hpang wa ai kaw na Madu Yesu Hkristu gaw sharin ai da. Sharin ai, sharin ai, sharin ai. I. Dai majaw masha law law mung, shawa ni mung shi hpe chye gaw Sara ngu na shaga ai. I. Dai rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu mung shi nan gaw hpa baw tsun a ta jang e, nanhte ngai hpe da, Sara nga nna mung da, Madu nga nna mung, hkungga myit dai da, dai hte maren ngai rai nga nngai da, ngai rai nga nngai majaw, nanhte a ga mung rai la ai da, rai la sai da. Shi hpe nanhte, ngai hpe nanhte ni Sara ngu na shaga ai dai gaw, jaw ai ga re ai ngu dai hpe shi tsun ai ga rai nga i, re ai, teng ai, Sara re ai da i. Hpa majaw shi sharin taw nga ai, dingyang sharin ai. Htaw anhte Yawhan laika daw kaba 3 kaw e yu dat jaw sha, Nikodi mung Madu Yesu Hkristu kaw sa ai shaloi shi hpe Sara ngu na sa shaga ai. Sara ngu na sa shaga lam hpe anhte mu mada lu ai. Dai rai majaw gaw, shi a sasana magam bungli nnan hpang wa ai aten kaw na ngut ai ten du hkra kaw e anhte yu dat ai shaloi ten hta, sharin ai, sharin ai, sharin ai ngu ndai gaw, Madu Yesu Hkristu a madung bungli i. Dai rai majaw gaw, anhte a matu Madu Yesu Hkristu gaw si hkam na matu sa du ai magam bungli sha n ga. Dai ni anhte gara hku asak hkrung mai ai, kaning rai asak hkrung ra ai, Karai Kasang a mungga hta kaning rai na anhte ni gaw asak hkrung mai ai ngu hpe mung, tatut shi nan mung sharin mat wa ai wa re ngu ndai hpe mung, anhte gaw mu mada lu hku re. Ya dai hpe i, anhte Mahte laika daw kaba 4 kaji 23 ni hkan mung anhte mu mada lu ai. I, bai na, ndai Madu Yesu Hkristu hpe e sa rim na matu, ndai Chyum laika sara ni i, masha dat na sa rim na matu wa di shun ai shaloi ten hta e, sa rim na matu sa wa ai ni mahtang Madu Yesu Hkristu a ga hpe e madat la nna na n rim ai sha bai nhtang wa yang, hkinjawng agyi ni, Chyum laika sara ni gaw, "Dan nanhte Madu Yesu hpe e she sa rim la u she," ngu yang mi, ya gara hku na bai n lawm wa ta ngu jang e, shi sharin ai gaw da, masha kaga ni kadai mung sharin ai hte n bung ai da i, grai authority nga ai hku na, shi sharin ai ngu hku na me e, tsun ai hpe e anhte mu mada lu hku re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte i, ma ni hpe anhte sharin ya taw nga ai, sharin achyin ya taw nga ai ngu ni gaw, Madu Yesu Hkristu nan nan madun tawn da sai i, kasi ningli dai kaw e, anhte ni gaw hkan nang hkan shatup nna me e, anhte ni gaw dai mungga hta e, anhte ni gaw asak hkrung nga ni re ai ngu hpe mung anhte myit dum shangun mayu ai. I, dai majaw, ma ni hpe laban du na me e, anhte sa du sa sharin ahpa atang hku na n myit shangun mayu ai. I, ndai magam bungli ndai gaw, Madu Yesu Hkristu nan nan kasi madun mat wa sai magam bungli hta dai ni anhte ni nan mung, i, yaw shada lam nga ai hte, anhte ni gaw ndai nli tum ndai ni hpe jahkrat taw nga ai lam re. Jahtum du hkra Madu Yesu Hkristu lamu ntsa de shi lung mat wa na ahkying ten hta, hpang jahtum htet tawn da ai ga, dai kaw nan mung hpa baw tsun a ta jang e, nanhte pru sa nna da, masha amyu baw shagu hpe e, sape shatai mu da, bai na me e, Kawa a, Kasha a, Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm da, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga nga mu da. Shanhte hpe sharin shaga mu. Sape shatai na matu, i, hkalup jaw na matu, Bai na mung, dai ni hpe mung, Madu a mungga hte maren shanhte hpe e sharin taw nga ya na matu, htawng Madu Yesu Hkristu na hpang jahtum shi si hkam na lamu de lung mat wa na aten du hkra, ndai lam ndai hpe htet kau da ai bungli re. Tsawra ai kanu kawa ni e, dai ni anhte Sunday school sarama sha ni n re i, ya anhte sharin nga ni lawm ai, i ya hpang e shawng e htawng e mung bai sharin wa na ni, masha galai wa na ni mung lawm wa na re. Ndai anhte a galaw magam bungli ndai gaw, anhte majoi shamying shamang nna anhte galaw nga ni n re. Ahkyak ai bungli ndai ma ni kaji nga kaw na anhte ni foundation hpe e shanhte hpe npawt ngang ngang anhte lu la mat wa na matu i. Ya dai ni anhte ni ma ni nkau hkalup hkam sai ma ni nga, rai tim, anhte matut na anhte hpung jawng ni sharin taw na re i. Shanhte chye la ging ai lam ndai ni hpe shanhte asak aprang hte maren chye na hkap la lu na matu, anhte ni ning ai na sara sarama ni hku na mung, aten jaw arang jaw ai na, anhte sharin shaga ya taw nga ai lam re re majaw gaw, dai ni ndai lam ndai hta anhte kanu kawa ni mung, anhte sara sarama ni mung, yawng mung, atsam dat nna me e, anhte a sara a sara kaba rai nga ai Madu Yesu Hkristu a kasi hpe yu, anhte nan nan mung jawng ma tai i, anhte ni nan nan mung jawng ma bai tai sharin hkaja la Madu Yesu Hkristu gaw nanhte nye a lam sharin la mu, nga re re majaw gaw, anhte nan nan mung sharin la, hkaja la na anhte chye ai hpe mung bai matut nna anhte kashu kasha ni hpe e ginlen sharin shaga nna me e, ndai Madu Yesu Hkristu mi anhte kasa Pawlu tsun ai Chyum laika hta, Ehpesu laika hta na i, Madu Yesu Hkristu a hkum hpe e gaw de sa wa lu na matu, ngu ai magam bungli hta dai ni anhte ni rai timung, tinang dang lu ai tsang madang kaw na shang lawm na matut na shakut shaja sa wa ga, ngu na, ndaram hte hte mi n-gun jaw ai ga hpe e tsun nngai law, chyeju kaba sai. Ya ten hta e, dai ni anhte a nawku daw